Mu video ya msiku la lero tifuna tikambeko ma facts okwana 10 okhuzana ndi Lesotho. Indi ikamatha video iyi mukhala mutadziwa zinthu zokwana 10 zimene ndikhulupirira kuti simunkaziziwa zokhuzana ndi Lesotho. Dzina langa ndine Sam Mavita, tiyeni tikhale limodzi. Ndikuziva kulephera kupelewera zambiri zikudusa koma ndiye. Dziko la Lesotho limapezeka kummawa kwa Africa ndipo ndi dziko limene ndi loziyimira palokha. Poyamba linkatchedwa kuti Basotholand. Litalandira ufulu linadzitchula dzina lakuti The Kingdom of Lesotho. Ili ndi dziko limene lili kumwera kwa Africa. Kukula kwake ndi pafupifupi 30,000 square kilometer komanso lili ndi anthu okwana 2 miliyoni. Dziko la Lesotho linkalamulidwa ndi dziko la Britain ndipo linapeza ufulu oziyimira pawokha pa 4 October mchaka cha 1966. Lesotho ndi dziko limene lili pa mgwirizano ndi mabungwe monga United Nations, Africa Union, Commonwealth for Nation komanso SADC. Likulu la dziko la Lesotho ndi Maseru ndipo ndi mzinda waukulu kumeneko. Ndalama imene amagwiritsa ntchito imatchedwa Lesotho Loti komanso South African Rand. Ikamatha videoyi mukhala mutadziwa zinsinsi zokwana 10 zokhuzana ndi dziko la Lesotho. Number 1, dziko la Lesotho lili mkati mwa dziko lonse la South Africa ndipo izi sizikutanthauza kuti dziko la Lesotho limalamulidwa ndi South Africa ayi, koma ndi dziko limene linangozunguliridwa ndi South Africa kwambiri. Malire apakati pa South Africa ndi Lesotho ndi mtunda wapakati pa 909 km, like kuti border kuzungulira dziko lonse. Chachiwiri chokuti mudziwe, anthu aku Lesotho ali ndi kavalidwe kawokawo kapadera amene amavala ma Lesotho blanket. Anthuwa amavala izi pofuna kuonesa miyambo yawo yosiyanasiyana. Mwachitsanzo, mafumu a mdziko la Lesotho amavala ma blanket otchedwa sina marena kuonesa ulemu komanso kulemekezeka. Chachitatu, dziko la Lesotho limatchedwa kuti Mountain Kingdom chifukwa ndi dziko lokhalo limene lili malo okwera komanso malo oti ali ndi mapiri okongola. Sun Mountain Lodge ndi lodge yokhayo imene ili m'malo okwera kwambiri muno mu Africa imene imapezeka ku Lesotho, kapena kuti imene imatchedwa kuti Kingdom in the Sky. Cha namba 4, amayankhula chiyankhulo chenicheni cha Chibantu chimene ndi Chisotho, ndipo Sotho ndi English ndi ziyankhulo zovomerezeka kugwiritsidwa ntchito. Ena amayankhula Chikhoza m'madera ena amene ali mkati mwa Lesotho. Mfundo ya namba 5 kuti mudziwe ndi nkhani yokhuzana ndi ufumu, like ufumu wa ku Lesotho. Lesotho ndi ufumu wosatira m'malamulo komwe mfumu ndi atsogoleri a boma onse komanso prime minister yemwe ndi mkulu wa boma limene lili ndi mphamvu zosogolera zinthu zonse zochitika mdzikolo. Dziko ili lili ndi zipani zambiri komanso nyumba ya malamulo yokhayo ndi imene ili ndi mbali ziwiri. Ili ndi mbali ya Senate komanso National Assembly. Mphamvu zoyendesera ntchito zimagwiritsidwa ntchito ndi boma, pamene mphamvu za malamulo zimagwiritsidwa ntchito pakati pa maboma ndi nyumba ya malamulo. Amene akuyimirira ngati prime minister panopa ndi Tsokane Samuel Matekane amene anabadwa mchaka cha 1958 pa 15 March, yemwenso ndi wa bizinesi komanso ndale, ndi munthu olemera kwambiri mdziko la Lesotho. Mfundo namba 6, anthu ena amakhala m'mapanga. Kodi uzisatandani, uziziwandani, andiuzendani? Mdziko la Lesotho, anthu ena adakakhalabe m'mapanga mchigawo chotchedwa Bera. Anthuwa amakhala m'mapiri, m'malo amene anthu ankagwiritsa ntchito ngati malo obisala mu nthawi ya nkhondo. Anthu okhala m'mapangawa ali pa mtunda wa makilomitazi okwana 25 okha basi kuchokera ku likulu la dzikolo la Lesotho. Malowa amakopa alendo ochokera m'mayiko osiyanasiyana. M'ma 19th century, kapena kuti m'ma 1800, ndi pamene malowa anadzindikiridwa ndipo anthu osiyanasiyana adakakhalabe malo amenewa. Mfundo namba 7 kuti tidziwe zokhuza ndi dziko la Lesotho: dziko la Lesotho ndi lotchuka kwambiri ndi nkhani zokhuzana ndi kufufuza makhalidwe komanso zinthu zina zakale, imene imatchulidwa kuti archaeology pa Chingerezi. Ndipo kafukufuku wa magulu azofufuza zinthu zokwiririka pansi amaonetsa kuti ma dinosaur zija zimene timangozionera m'mafilimu akuti zonse zinafa zaka mamiliyoni ochuluka zapitazo, mafupa ake amene amaonetsa kuti ndi atali mamita okwana 9 ndipo mwendo wake unatalika 2.7 meters, zonsezi zinadziwikira mdziko la Lesotho. Namba 8, malo awo onyamukira ndege, malo otchedwa Matekane. Malowa ali kumuzi mdziko la Lesotho ndipo amagwiritsidwa ntchito kwambiri ndi madotolo pokapereka thandizo la zachipatala mdera la kumidzi. Malowa amaoneka oopsa kamba kuti ndi okwera pafupifupi 500 meters, ndipo malowa amatengedwa kukhala opereka mantha pa dziko lonse kamba palibe malo enanso ngati amenewa. Ndipo oyendesa ndege kumalowa amayenereka kuti akhale ndi experience kwambiri pa nkhani zokhuzana ndi kaulusidwe ka ndege. Dziko la Lesotho lili ndi ma airport okwana 28. Mfundo namba 9, tiye tidziwe za mbendera ya Lesotho. Mbendera ya dziko la Lesotho ili ndi mitundu itatu: blue, white komanso green. Mtundu ya mbenderayi ilinso ndi tanthauzo. Blue amatanthauza the sky, mlengalenga komanso mvula, ndipo white amayimirira ufulu kapena kuti mtendere, ndipo green amatanthauza kuti ulemerero, pamene chipewa cha black chimene chili pakati pa mbendera chimatanthauza khungu la anthu akuda a mtundu wa ku Lesotho. Mfundo namba 9 kuti tidziwe ndi zokhuzana ndi diamond. Dziko la Lesotho ndi lodziwika bwino kwambiri ndi kutulutsa miyala ya mtengo wapatali monga diamond, makamaka kuchokera ku migodi yotchedwa Letseng. Ndipo mgodiwu ndi odziwika bwino kwambiri ndi kutulutsa diamond wabwino ndipo amatulutsa diamond oyera. Mgodiwu umatulutsa diamond uchuluka mdziko lonse lapansi, ndipo palibe dziko lina limene limatulutsa diamond otero. Chuma cha dziko la Lesotho chimayenda bwino kwambiri chifukwa chakupezeka kwa diamondiyo. Diamondiyo amagulitsa ku maiko monga Belgium, Dubai, New York, Hong Kong, kungotchulapo madera ochepa chabe. Izi zinali zina mwa zinthu zimene timafuna tikufotokozereni kuti muzidziwako nkhani yokhuzana ndi Lesotho, kuti kodi ku Lesotho zinthu zimakhala motani. Dzina langa ndine Sammavita. Ndikukhulupirira kuti pali zinthu zina zake zimene mwazimva kuyamba, komanso takuonesani ma pictures ochuluka okhuzana ndi Lesotho. Bwanji mutachita like video, chifukwa mwafika kumapeto, that means kuti video mwayikonda. Dzina langa ndine Sammavita. Tionanenso mu ena mwa ma videos amene ali pa screen.